Ruza táki mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. الآية. Alhamdulillah, Allah tabarak wa taala nusrot, Ahlul Quran wa Sunna mojlisor tamam dustó ahbab ólor dua loiyóre Allah añáre bála raikké. Allah onorar óite tamam imandar ókkolore sehet afiyot rakíballa dua gorir. Hás gorí góronor bútoror maa boin ókkol, baf bái ókkolore dua gorir. Allah tabarak wa taala tarare zene musibotottún hefazot gore. Aziya onorar samne gunár nuksanor mutaallek, duniyawi nuksanor mutaallek 4 lomboror boyan dibálla bóliyore házir óiyi. Sáñte sáñte añárar koum engori hoctó kiyólla fair, yiánor yó boyan dibálla bóli házir óiyi, wojá ki yiánor? Yiántun 4-5 din foijjonto onorar samne házir ói no fari. Madrasar modde samne haftar modde emtihan solibo. Te emtihanor lai fuaindor sualor hagos leká forer, kelas ó gorá forer, ín lekkanor dua din modde accílam. Foila cúrur modde Allah tabarak wa taala 13 fara 9 fisthár modde formaiye de, "إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم." Allah hoódde añí honó koumor hálotore etún foijjonto no bodoliyum, zetún foijjonto naki tarár hálotore tará no bodole. Mesal, hodún maincóre añí bicí maldol diyí, añí taráttu maldol ín, iner taráre cánti diyí, cánti yían loi no faillum, zetún foijjonto naki hítara nizor hálotor uore asé, hálotore no bodole, burair torof no zagói. Zetún foijjonto naki maldol, górbari, thiañ foicá faiyóre, añí Allar cúkuriya goríyore tákibo, Allah hoódde añí ibáre maldolor uore, cántir uore, maldolor sáñte, cántir sáñte añí ibáre rakíyum añí. Zodi maldol thiañ foicá faiyóre íbaye burair torof giyé de óile, añí Allar foórai félaiyóre solodde óile, añí íbar hálotore bodoli di féliyum. Hoóñikka torof, íbar niyamotore loi féliyum, íbar cántire loi féliyum, íbare gór sára tor sára banai félaiyum. Át faine de hotá. Te tóile añára ehón gór sára tor sára, jan malor honó hefazot nai, endilla koum kiyólla boni gelam boi? Yiánor wojá haron óilde, zeddúr dekír, hás goríyore añára, añárar murubbi ól ziín asé, añára, añárar murubbi ól zará asé, ítara Allar naformanir mazé dhuppá. Allar naformanir mazé golaiya. Allar naformanir mazé golaiya onor duara Añárar murobbi ólor harone añárar baf báiyain, añárar maa boináin ókkole hoctho far, duk far. Allar naformani yián ki? Allar naformanir bútore ekkán naformani óilde, boro naformani yián óilde ettefak, ettehad noón. Añárar koumor ziín sordar ól asé, murobbi ól asé, ot faiyó né de hotá. Jihad goróyar murobbi zará asé, tará yó, zará siyasot goríbar murobbi asé, tará yó ek ói no fare. Ek ói no faranor duara añára mozbut ói no farir. Mog uggúa óit faijje, ítara mozbut óiye. Añáráre yó marit farer, hókumotoré yó marit farer. Añára ek ói no faranor duara, añárar murobbi ól ek noónor duara, etolla añárar ze jomaat ókkol asé, jomaat ín mozbut ói no farer. Mozbut ói no farer de óile ítara zeçé zeçé fiça háibo, mari háibo. Bana tará háibo de no, tarár duara guñça koumor uore yó de musibot ín aiyóre foribó goi. Yá zeilla niki onora dekóra. Zeilla niki yiántun sair fañs dinor bútore Mondur modde, hiyar age Busidongor modde ze mosala soler ór óiye, cóta cót manúic ókkol, maiyafuain ókkol, morotfuain ókkol dorir hañsar modde mora. Ín kiyólla óiye, hontú aiccé, onora beggúne zano. Ei hísafe hás gorí onora fottí ekzonor hañsé dorhás, onora fuañitte uçíyore dua goríba de ottór modde Allaré hoiba de, "Allah, tui hás gorí añárar koumor murobbi ólore, añárar koum beggúnore Allah tui ettefak gorí de, cántir uore aní de." Añárar bútore yó uggúa mozbut jomaat Allah tui toiyar gor. Zibáye Bormar hókumot loiyóre, Mog bagi loiyóre mukabela gorit fare, decóre loit fare, koumore cánti dit fare. Allah añára beggúnore ettefak ettehad óiyoré nizor hókore loit faribálla nizor jan mal kurbani goríyoré Allah. إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. Or arekkán maana óilde, Allah añárar hálotore, añára ehón ze hálotor maze así eriya, ze añára ehón zulumor cíkar boniyoré así, zulumor tola así, jan malor honó hefazot nái, kintu añárare Allaye amonor torof, cántir torof, izzotor torof hoñtte loi zaibou? Añárattún Allar naformanittún basa foribó. Añárar bútore kemot, eilla gorónor bútore, eilla gorónor baire yó añára zara bibinno decor maze añára así, añára beci hissá bái ókkol Allar naformanir maze así. Allar naformanir maze así de Allah ze añárare eilla emtihanor maze, musibotor maze félaiye de. Kiyá zeén Allah Kuranor maze hoiyé, "وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم." "وما أصابكم من مصيبة", tuáñrar hañsé za musibot aibó, ín beggín óilde añárar átor théngor ki hamani. Etolla musibot za aiyér, añára mozlumor cíkar óiyi, zulumor cíkar óiyi, etolla yián óilde ín Allar torfóttu añárar uore aiyér de. Onora zano de óibo, fúnot de óibo, ehóno honó Mongdur maze, eilla Busidongor maze Mog bagir tabbe ókkol asé. Endilla Bormar hókumotor, zalem hókumotor tabbe ól asé aijjó. Tó añárar koum zedún hoctho far, duk far, zulum har, ín beggín tabbe ólor dara har beci hissá. Ek lombor maze ói ki hoó de, añárar murobbi ól ettefak ói no farer, híyanor dara añára zulum har. Dusra lombor maze zaiyóre, ei ze tabbe ókkol aijjó céc no. Eilla ottór maze añárar koum ódde fulicor, Bormar hókumotor tabbe gorér, Mog bagir tabbe gorér endilla asé. Tó ítalla añára hás gorí Allar hañsé beci beci dua gorí, Allah tabarok wa taala añárar decór manúic ólore Allah ola banai dibálla, Tabbegirittú basait faribálla, beggúnoré ettefak gorí dibálla, yíanolla añára dua gorí. Onorá soó, Bangladecór hálot. Cótor modde ek boratóddu añáráttu ekin accíl dé, sorkar zibá asé, accíl ibá bodolibó de yíanor. Añáráttu 100 borat gorí ek borató kiyóttu ekin accíl. Kintu Allah tabarak wa taala manúic ól beggúnoré ettefak gorí diyé, juwan óite, hoicca óite, alem óite, mastor óite, beggín, forinna fuain óite, illa eskulla fuain óite, beggúnoré Allaye ek gorí diyé, Bangladecór mosola ki ói giyói, hól ói giyói. Ot faine de hotá. Tóile ettefak hoó de yían bicí boro jinis. Añára decór mazé hoó ettefakor no, bácar mazé hoó ettefakor no, ki hoó de, faáror uottú no sole, na ettefakor no, doriyattú no sole. Tóile añárar koumor bútore hás gorí zará lidar ókkol asón, onorá ettefak óibolla cesta gorón. Ettefak óiyore ham goríbolla cesta goríle bála óibo, behétor óibo. Allah añáráre ettefak óit faribálla toufik douk. Amin ya rabbal alamin. Yar fore zaiyóre duniyawi mosibot, Allar naformani gorí de óile añárar uore aibó de, ere bútore hoó de Allah tabarak wa taala niyamotoré loi felibó, niyamotoré síniyore loi felibó. Niyamotoré Allah tabarak wa taala síniyore ki gorí felibó? Loi felibó. Zeilla niki añáráttu loi felerá. Ítalla ze ziyót asó, ze decót asó, niyamot loiyóre cánti loi táite mone hoódde óile, izzot loiyóre táite mone hoódde óile, añáráttu Allar hókum nobir torika loiyóre sola foribó, Allar naformani no gora foribó. Nizor sukóre hás gorí, ehón sukór guná duniyar mazé am ói giyé goi. Nizor sukóre hás goríyore gunáttun basa foribó, demakoré, hanoré, diloré bicí bicí basa foribó, zubanoré bicí bicí gunáttu basan foribó. Noóile Allaye añáráttu niyamotoré ziín diyé añáráre, niyamot ín Allaye loi felibó. Yar fore zaiyóre Allar naformani goré de óile duniyabi sáñza ólor bútore arekkán azab yían óilde ki? Hoó de bola musibot sairó dhákottú aibó. Bola musibot sairó dhákottún góror mazé aiyóre foribó gái. Nizor farar mazé aiyóre foribó gái, elakar mazé aiyóre foribó gái. Mesal, decór mazé aiyóre foijjé gái, farar mazé aiyóre foijjé gái, bola musibot. Zeilla onorá dekór ehón Mondu Busidongor mazé. Gura Arkanot hoileyó misá no óibo, gura Arkanor mazé musibot foijjé gái. Héndilla baásottor mazé musibot íba góror mazé aiyóre foré gái. Hondilla? Añára nize sukú dekkí, onorá yó deikké de óibo. Ek górot nizor bouttúne biyaram, nize biyaraimma, nizor ziín fuain cúain asé tará yó biyaraimma. Mani góror mazé uggúa bát dóiya nái, faní dóiya nái, éndilla ói baásottor mazé. Íba óilde, bora hottú amottor sikissá goríbolla thiañ yó nái, dabai goríbolla thiañ yó nái. Edá hottú sair beggúnottú ocúk, ar edá hottú bála dhaktor dahá goríbolla thiañ yó nái. Háibolla góror mazé bát ó nái. Íba óilde sairó dhákottú musibot. Hoñtté aiyé, óde manúic óle Allar naformani goré de óile. Etolla sairó dhákottú ze musibot añárar hañsé aiyóre foribó gái, éndilla foré gái, éndilla musibottú basite mone hoódde óile añáráttu ki gorá foribó de? Allar naformanittún nizor sukóre, nizor matár sul dóra thañgor nok foijjonto gaa yiánoré hefazot gorá foribó, basa foribó. Endilla hóde sairó dhákottú musibot hondilla, hóde fuabare mari félaiye, Añár zamaiye mori giyé goi. Hoóde añár bafó mori giyé goi. Eilla ódda asé ki nái? Asé. E sairó gottó musibot. Fuaye mori giyé, zamaiye mori giyé, bafó mori giyé. In Allar emtahán, Allar torfóttu musibot. E musibottú basibar rasta óilde Allar naformanittú basiyóre, Allar hókum nobir torika loiyóre háyatore haron, sáte sáte Allar torof beci beci estakfar goron, estakfar foron, beci beci touba goron. Yárfore Allar naformani gore de óile arekkán jinis ziyán añárar uore aibó, hoóde yían óilde manúic híbar uore cóitan mokoror óibo. Cóitan mokoror óiyore íbare cóitane sob somoi burair torof loi zaibo goi. Sob somoi cóitane íbare burair torof loi zaibo goi, burai goráibo de bana cóitane íbare. Híbar héyal diya sob somoi burair torof. Atfaine de hotá. Hiyar fore zaiyóre gunár nuksan óilde arekkán, hoóde dilottún Allar borai ziyán asé yían bair ói zaibo goi. Allar zekkán niki dhor, háibot, ahámmiyot maincór kolbor mazé táke yían bair ói zaibo goi. Manúic beci naformani gore de óile. Tó Allar dhor, Allar muhábbot kolbottú bair ói zargoi de óile manúic íba zeén mone hoó eén gorit faribó. Hiyar fore zaiyóre Allar naformani gore de óile hoóde manúic íbattún, maiyafua morot íbattún sob somoi dil perecani tákibo. Sob somoi dil perecan tákibo. Dilor mazé kúci no táibo hoóde riya, ze maiyafua morotfua, ze morotfua ar uggúa maiyafua loiyóre zena gore, éilla uggúa maiyafua ar uggúa morotfua loiyóre zenar mazé muftala táke, yáto arekkán burai gore, cúdi lemzen gore, gúc há, cút há, benomazi, éndilla gunar mazé asé de óile, hé maiyafua morotfuar dil perecani tákibo. Yián ekkán boro musibot. Thiañ foicá táki baade yó, bála gorí solit fari baade yó dil perecani tákon, yián ekkán boro musibot. Hiyar fore zaiyóre yián beci boro hotá ya, hoóde moribar somot de íbar zubanottún kolima bair no óibo. Ze Allar naforman bonda bondi ól asé, duniyar mazé guná gorí gorí háyator hára féler, ítarattú moutorottú mazé zubanottún kolimatu la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah maincé cíañ dilé yó bair no óibo. Oinno hotá aibó, kolima no aibó. Etor moutorottú mazé kolima sára manúic íba duniyattú zaibo goi. Allah tui añárar íntu hefazot gor, amin. Arekkán duniyabi nuksan óilde, hoóde ze manúic, ze maiyafua morotfua Allar naformani gore, hé maiyafua morotfua Allar rahámotor umid no gore. Íba Allar rahámotottú mayus ói zagói, naummat ói zagói, Allar rahámotor acá no gore íba. Etore Allar rahámotor acá no gorónor dara íba lasor mazé touba gorá sára ki ói zagói re, mori zagói. Añí zedún guná goijjí, Allah añár guná maf no goríbo. En hoiyóre Allar rahámotor acá no goríyore íba lasor mazé Allar rahámotor acá goitté buli touba gorá zaito. Allar rahámotor acá no gorí, atfana hotá, Allar uore bodgumani rakí, Allah añáre sáñza azab dibo, añí beci guná goijjí en hoi, ar touba no goríyore, touba gorá sára ki ói zaibo re, mori zaibo goi. Yiáno beci boro azabor bútore, musibotor bútore. Moutor ottór mazé, moutor age touba no goré de óile, din bodin touba no goré de óile, manúic íba more de óile, Allah manúic íbar guná Allah maf goríbo né? Manúic uggúa honó cóitanor dúkat fori, nofsor dúkat foriyóre, honókka de naformani goijjé de óile, toratori íbattú Allar hañsé ki gorá foribó? Touba gorá foribó. Allah añáre rahám gor. Tui rahám gorit faribí, honikka no faribó, en hoi. Eilla touba no goré de óile manúic íba Allar ikká no firer de óile, Lasamba touba sára mori zargói de óile manúic íba, hode íbar tamam guná íbar fiçór uore íbar amolnama mazé aái zaibói. Kiyamotor din guná ínor dára íbattú hoçé zaga foribó, jahannamot zaga foribó. Ótfai no de hotá. Ei hísabe añára sob somoi Allar rahámotor acá rakíyum. Buhári Córifor mazé asé, "أنا عند ظن عبدي." Allaye hoódde, "أنا عند ظن عبدي." Añár bonda ókkole añár loi zeilla guman goré, añí íbar loi éilla bortau goijjúm, muamala goijjúm. Añár bonda ókkole zodi añár sáñte rahámotor acá raké de óile, añí íbare rahám goijjúm. Zene ki añár sáñte añár Allaye zulúm goríbo hoiyóre ki hoóde acá raké, óra hoto Allar naformani goré, Allah tabarak wa taala íbare musibotor mazé, duniya ahérator musibotor mazé félai dibó. Ítalla sob somoi Kuran hádisor mazé asé de, tuáñra Allar rahámotor acá rakíba. Kuranor mazé asé, 13 farar 5 pictá cúrur mazé, "ولا تيأسوا من روح الله، ولا ييأس من روح الله إلا القوم الكافرون." Allar rahámotottú naummaid no óiyo, Allar rahámotottú naummaid de kafer ókkol. Kafer ókkol Allar rahámotottú naummaid de. Imandar zará asé, Allar rahámotottú naummaid no hoódde. Tóile añára to sob somoi Allar rahámotor acá raká foribó. Ótfai no de hotá, sáñte sáñte acár bútore nizor gunáre Allaye maf gorí dibó de, nizore cánti dibó de Allaye duniya ahératot, yiánor acá raká foribó. Éilla nizor fuain hálwa iyal ókkolore cánti dibó de, yiánor raká foribó, sáñte sáñte nizor koum ókkolore yó Allaye cánti dibó de, yiánor acá raká foribó, dua yó gorá foribó. Ótfai no de hotá. Maincór nozoror mazé ekkán ham ói no fare, héen lage de ham inore zotfot héen hon hon gorí fare íbar nam óilde Allah. Zeilla niki Bangladecor mosala yián ói no faribó de yián beggúnor zehénor mazé accíl. Honíkka zehénot no accíl. Kintu wahám guman sára Allaye mosalare ki gorí félaiye, hól gorí félaiye, ín Allaye fare de. Tóile sob somoi Allar acá rakíban, nizor lai, nizor hálwa iyal ókkolor lai, nizor koumor lai hás gorí dua gorí bóli sombad gorír. Hás gorí Allah tui añárar Arkanore, zeilla niki Bangladecore azad gorí félaiyos, endilla Arkanore Allah one azad gorí, hom somor mazé Rohingya ókkolor átor mazé Allah one aní don, amin ya rabbal alamin. Zene Rohingya ókkol zaiyóre nizor decór mazé zaiyóre gór bari gorí, mosjid madrasa, hefzahana goríyóre Allah dawot tobligor ham goríyóre tor dinore fóilait fare. Allah añárare hom somor mazé nizor decót zaiyóre azadi gorít faribállai, azadir sáñte tor dinore fóilait faribállai, tor dinore ecaat gorít faribállai añárare toufik dan gorón. Amin ya rabbal alamin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.